Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini tṣebḥit n wass akini n letnayen, 17 novembre 2025, attan d 9:07 ddqayeq. Nnas ad wen-id-nawi kra isallen, ad neqqim akka yid-wen, ad nawi isallen ɣef ayen d-yettilin dagi Tizi Wezzu, di tamiwin yemxalafen nniḍen n tmurt n Leqbayel akked tmurt n Lezzayer. Ad nawi ɣef la météo, ad nawi ɣef ddabex uḍar, ad nawi ɣef aṭas n leḥwayeǧ, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Akka tettwalim d ageffur, muqlet ar deffir, tteswira-yakini en direct tamdint n Tizi Wezzu, d ageffur yekkat, am id 8-yakini yebda tiyita. Yebda tiyita. Donc, wid i d-iruḥen ar Tizi Wezzu, ilaq ad rsen bien, ilaq surtout, amek i s-qqaren, ilaq ad d-awin yid-sen ssiwanat, axaṭer tanonsi d la météo belli ad d-yili wayakini, donc, ɣef waya ilaq ad d-awin, donc, ttawil i si zemren ad qablen ageffur ur bezzin ara. Voilà, akka tettwalim, d talemmast n temdint n Tizi Wezzu. Yekkat, ur yekkat ara mliḥ ugeffur, yesminciw, yessebzeg lqaɛa, yuqem akkit, mais mazal ur yewwit ara mliḥ ugeffur. Imi ad t-id-nwali akka en direct, ad neqqim kra n lweqt yid-wen, ma tebɣam ad d-teqqimem ula d kunwi yid-neɣ, u diɣen i wid ara iwalin la vidéo-yakini. Axaṭer akka tura, balak llan wid ur yeẓran ara nxeddem en direct. Il faut du temps bac ad yaweḍ akkit ɣer wid izemren ad, imahat, ad bɣun ad d-ikkin, ad d-ssiwlen, akka diɣenni ad d-walin Tizi Wezzu, attan Tizi Wezzu, akka wen-d-tettbin, donc, awen-iniɣ ass amerbuḥ, ass n lxir d lehna, anda tebɣum tilim, mebla ccek tamiwin nniḍen, imahat ad yewwet ugeffur kter n waya. Tanonsi d la météo i wass-akini déjà, di 6, ma d 6 tmeddit, ad yewwet ugeffur. D acu, texdem cwiya retard, ageffur-agi yexdem cwiya retard deg ubrid, yebda ɣef 8, mačči ɣef 6. Donc, imahat yufa-d abarrage, winnat akkagi n isigna deg ubrid, d ayfi ur d-yewwiḍ ara zik ugeffur-akini. Nniɣ-t-id s teḍsa d nnecraḥa. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi kra isallen ɣef wayen d-ittilin dagi i Tizi Wezzu, ayen d-ittilin diɣen di tmurt-nneɣ, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi, lexbar amezwaru i f ara d-nawi, bien sûr, ad t-id-nawi ɣef l'administration. L'administration n tmurt-nneɣ tɛedda tura ɣer 69 lwilayat, 69 lwilayat administratives, donc, neɣ imi qqaren lwilaya, qqaren-as, donc, une préfecture, i s-qqaren i tmurt n Fransa, par exemple, qqaren-as une préfecture. Donc, voilà, lwilayat, akken teẓram, l'administration tebḍa, ministère de l'Intérieur yebḍa-tt ɣef tura 69 n lwilayat. Seddaw lwilayat llant les wilayas déléguées, akked diɣenni llant les dayra. Les dayra, ddawair, i s-qqaren s taɛrabt, mbeɛd lbaladiyat neɣ les communes, voilà, tiɣiwanin. D acu lwilayat akini i d-yennulfan? Lwilayat i d-yennulfan d tikini. D Aflu, Barika, Qṣer Cellala, Mesɛed, Ɛin Wessara, Busɛada, Lebyeḍ Sid Ccix, Lqenṭara, Bir Lɛaṭer, Qṣer Lbuxari akked Lɛarica. D tikini i d lwilayat tijdidin. D acu kan, yetteddu wawal, yeqqar belli llant kra les dayra dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, imahat lwilaya n Tizi Uzzu akked d wanda nniḍen ad uɣalent d les wilayas déléguées, c'est-à-dire ad tesɛu un niveau kter ɣef ddayra. Tikini d Aqbu, donc la dayra n Uqbu, Xerraṭa, Iɛeẓẓugen, Draɛ Lmizan, Lɛelma, Lexḍariya akked Ṣur Lɣezlan. Mais mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib. Heddren kan belli ad uɣalent d les wilayas déléguées. Voilà, donc, l'administration tɛedda tura ɣer 69 lwilayat, rnu-yas les wilayas déléguées. Donc, l'administration tebɣa ad twesseɛ, ad tqerreb ɣer lɣaci, ɣer ccɛeb, bac akken yuḥwaǧ yiwen lkaɣeḍ, mačči ad yexdem, surtout le sud, les hauts plateaux, lwilayat meqqrit, ad neqqel di tɣiwant, ama d lwilayat, tiswiɛin am win iruḥen si Lezzayer neɣ kter, c'est comme ça. Donc, imi ara xedmen lwilayat akkenni, donc ad qerrben les wali, ad qerrben les directions, xaṭer d krayen akk leḥwayeǧ akkenni, akken tesɛa lwilaya n Tizi Uzzu les directeurs de l'exécutif, lwilayat akkenni diɣen ad sɛunt akkenni. Donc, ad qablen aynat le développement, akked diɣen iɣeblan n yemdanen. Voilà, nettkemmil di direct akkenni. Atan mazal ageffur ur yekkat ara mliḥ, mi yekkat, yekkat. Akka, yeffeɣ-d iḍelli di yiwen n wulɣu n terbaɛt n la JSK. Deg wulɣu-ines akk-ya, anda d-tenna l'administration n la JSK, yiwen n communiqué i d-yewwin ɣef ttawilat ixuṣṣen i terbaɛt tulawin, i trebbuyaɛ tulawin, donc les équipes féminines-ines, lexṣaṣ akini, tessefhem-it-id, tenna-d ala xaṭer tarbaɛt n la JSK tettiki di yiwet la liste les fraudeurs. Akkagi i t-id-tewwi di le communiqué i d-tewwi terbaɛt n la JSK. D acu kan, iḥudd Rebbi, imi qellben walan, ufan belli ssikkan si la liste les fraudeurs akini. Alors, les équipements i d-ittawḍen ur zmiren ad ten-id-sɛeddin i la douane. Yammi iḥerrcen ssrabes i ɣur tcetka la JSK, bac akkenni ad kksen tarbaɛt la JSK i la liste des fraudeurs akini. Mais le communiqué da ur sfan déjà, la JSK ur d-tessefhem ara d acu i yessawḍen lḥala-nni, d acu i yessawḍen la JSK sersen-tt di la liste les fraudeurs. Anwa i iɣelṭen? Est-ce que d la JSK? Est-ce que d la FAF? Neɣ amek i yeḍra wayakini? Nettraǧu imahat ad d-tawi awal kter ɣef wayakini terbaɛt n la JSK, axaṭer i lweqt ideg tarbaɛt tulawin tewwi la Super Coupe, ass-nni i d-yeffeɣ belli xuṣṣent ttawilat tulawin i yettdafaɛen ɣef terbaɛt n la JSK i yessawḍen tewwi la Super Coupe. Donc, tettiki di le communiqué i d-tefka la JSK, mačči d nekk i t-id-yewwin, mačči d abɛaḍ nniḍen. Le communiqué n la JSK, nnan-ak les équipements i d-wwin i terbaɛt n la JSK ugin ad d-ɛeddin, ttwablukin, ala xaṭer la JSK tettiki yiwet la liste iwumi semman la liste des fraudeurs. D acu-tt? Anwa ixedmen la fraude yettwaṭṭef am la JSK, iḥbes-as wayakini. Amer lebɣi ad t-id-tini terbaɛt n la JSK. Donc voilà, t-id-préciser kan amek i d-yedda di le communiqué i d-yeffɣen sɣur la JSK. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ dakini i la page officielle n la JSK i d-yeffeɣ wayakini. Ad seyyiɣ, ṣebremt-iyi, ad t-id-ssaliɣ imahat, pourquoi pas. Donc, le communiqué-akini n la JSK i d-yewwin, hata le communiqué, d waki, normalement, d waki, ṭṭfeɣ-t-id normalement, hata, d waki, hata le communiqué, hata le communiqué anda i d-yedda belli la JSK tella di la liste les fraudeurs. Anda d-yedda wawal les fraudeurs, voilà. Hata yella dakini. Tura ad t-id-nessali, ad t-id-nessali, ad t-id-nessali. Hata. Le fichier, mačči la liste. Le fichier national des fraudeurs. Donc, d acu i d-tewwi la JSK, d acu i d-nnan? Nnan: nous confirmons que des équipements ont bien été commandés et envoyés par notre partenaire Kappa pour nos équipes. Cependant, en raison de la situation administrative du club liée à des retards et à la non-régularisation dans le dépôt des comptes sociaux de la JSK des années précédentes et à l'inscription du club sur le fichier national des fraudeurs, ces équipements ont été temporairement bloqués. Voilà, amek i d-yedda dakini, twalam dinna, akka d-yettbin dinna, twalam-t normalement, normalement c'est clair, c'est clair et net. Donc, c'est lié aux comptes sociaux, c'est-à-dire la gestion, la comptabilité de la JSK, ur telḥa ara, ur tedda ara akken ilaq, d ayfi i d-yeḍra wayakini, wagi d le communiqué akkit i d-yeddan, i d-tessufeɣ terbaɛt n la JSK. Voilà. Donc, umbeɛd nnan-ak nexdem bac akkenni, ayakini ad d-yefru d nutni, la JSK, u tdexxel-d la ministre du Commerce intérieur et de la Régulation du marché. Umbeɛd fran tamsalt. Voilà, donc, d acu i d-yeḍran, la JSK parmi la liste des fraudeurs, axaṭer déposer les comptes sociaux-ines, mkul aseggas akka teẓram, à la fin de chaque année, yettili ayen umi qqaren les comptes sociaux, c'est-à-dire la comptabilité. Est-ce que txuṣṣ neɣ tzad? Muhim, ilaq ad yili kullec dans les règles. Voilà, nettkemmil. Aql-aɣ srid Tizi Wezzu. Tzemrem ad tessiwlem, ma tebɣam ad tessiwlem. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tiniḍ. D ageffur, semmeḍ lḥal, dagi Tizi Wezzu. Tteswira-agi d-tettwalim, tama n Mustɣanem i d-yeḍra l'accident i tṣebḥit akini, anda neqlab bus akini, neɣ amek i s-qqaren, c'est un bus normal, yenneqlab deg ubrid, blisin azal n 15 yemdanen, azal n 15 imdanen i iblisin mbeɛd imi d-yella wayakini, l'accident akini, iwet ugeffur, alors deg ugeffur akini, ttḥadarwet iman-nwen, yezmer ad d-yawi, ad wen-d-yawi aḥnuccgem, c'est-à-dire un dérapage, aḥnucceg, neqqar-as le dérapage, aḥnucceg, iḥnucceg yiwen, yeddirapi. Donc yezmer ad d-yeḍru wayakini, xaṭer ayɣer, acuɣef i d-iḍerru uḥnucceg? Iḍerru-d axaṭer ad d-yewwet ugeffur, ad d-yaf lqaɛa teččur d aɣebbar. Aɣebbar-nni akken ay yeddukel, ad d-yewwet fell-as ugeffur, dɣa ad yuɣal d aluḍ, xas d amecṭuḥ, mais d aluḍ. Donc ma yella, amek i s-qqaren, rrwadi mačči d tijdidin, le système de freinage ur yejhid ara mliḥ, eh ben d aḥnucceg ara yeḍrun i tkeṛṛust, umbeɛd win anehhar ad iseyyi ad tt-id-yeṭṭef, akken ad yewwet akkagi, bac zeɛma ad yefrini neɣ ad yewqem, ad tawi, ad tawi, ad yeḥnucceg, ad yeḍru l'accident, bɛid ccer fell-aneɣ, fell-awen, bien sûr. Donc atan akka tettwalim Tizi Uzzu ar deffir-i, mazal d lḥala n tegnawt d ageffur, yella ugeffur, mačči aṭas, ur yekkat ara aṭas, mais yekkat ugeffur, axir ad teẓrem akkagi, wid ara d-iffɣen deg uxxam, ilaq ad d-awin yid-sen le parapluie, neqqar-as nekkni s teqbaylit ssiwan, ssiwan neɣ aparapluie, ẓriɣ amek i s-teqqarem kunwi. Voilà, tanemmirt-nwen, akka ciṭuḥ, mazal kra n ddqayeq ad ḥebseɣ le direct, ad wen-iniɣ ass amerbuḥ anda tebɣum tilim. Tanemmirt-nwen. Atan ssiwan. Ssiwan, parapluie. Akka newweḍ-d ar taggara n srid-agi n tṣebḥit, ttiɛad yid-wen tameddit-agi-nni, kenwi saɛtin neɣ tlata, ad d-nawi, ad d-neqqim, ad nexdem les directs akkagi, cwiya cwiya, ad d-naf yiwen n wahil, isi ad tilim daymen yid-neɣ, ma testufam, akken nestufa nekni. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna.